Ni bula, ni bula. Bula vinaka tale mai na yakavi ni siga nikua, siga Tusiti, Tusiti tiko mai Viti, vei keitou qo i Amerika, se siga Moniti tiko. Sa tekivu tale qo na vuli, se qai lesu ga mai qo na sereki macawa dua, e. Qo vei keimami na itubutubu, sa ra lesu tale tiko na gone i koronivuli. Toso tale tiko na qaravi tavi ena dua tale na macawa vou, e dua tale na vula vou. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua, kila sa oti tiko na vakasigalevu mai Viti. Au kila ni lako tale tiko ga qo na cagilaba, cagilaba o Vaianu. Au nuitaka ni sega soti sara ni sa category 3, e? Vakananumi ira tiko na tiko mai na yasayasa vaka-Ra, vei iratou na wekada na yatu Yasawa, kei iratou na wekada e Malolo, sa laurai tiko mai ni sa liu kaukaua sara tiko na cagi, levu tale tiko ga na tau ni uca. Ko gona kina gole tiko yani na kerekere vei keda na lewe ni vanua me qarauni na vanua eda vakaitikotiko kina, ke sa cere mai na wai, kerekere me da gole yani na vanua ni noda idrodro. E? Kerea tale ga me sa kua ni levu na veilakoyaki. Sa da tiko mada ga vakadua i vale, se vakacava? Ia au nanuma ni da tiko voli e vale, ra sega tiko ni ra lai vuli na gone, ra sega tale tiko ga ni lai cakacaka na ta vata kei na na, kei kemuni na itubutubu dau ni veisusu. Au nanuma me da vakarogo sere makawa mada. Au kila ni na noa au vakatagitaka tiko na nodratou sere mai na Kalekale kei Vunitogoloa. Au vakavinavinaka sara tiko vakalevu vei kemuni kece na cau tiko mai ena vuku ni veitalanoa makawa eso me baleta tiko na sere makawa, e? Io, levu sara na ka au vulica ena vuku ni sere makawa, vei ratou na Kalekale kei Vunitogoloa, e nodratou iliuliu, o Sanaila Taukei. Sanaila Taukei, kevaka e tiko beka so na wekana era na varogo tiko mai na yakavi nikua, au kerekere me ra qai veitaratara mai vei au, inbox mai, ke rawa ni dua na veitalanoa ena vuku ni veitalanoa ni buli sere. Buli sere makawa. Vakabula tale tiko ga vei rau na marama rua e rau lagasere tiko na Kalekale kei Vunitogoloa, Lusiana Sabuaratu vata kei Siteri Dakuitoga. Qo e rua na marama e rau volai tiko na yacadrau ena matasere ni Kalekale kei Vunitogoloa ena yasana vakaturaga o Ra, ena nodrau lagasere tiko na marama qo. Mai vei ira na veimatasere makawa au a sa wasea tiko yani ena matai ni siga ni vula i Nasau. Au sa vakatagitaka na sere mai vei iratou na Vatulawa Trio, qo mai vei iratou na wekada ena yanuyanu o Qamea, ena tikina o Laucala. Au kila ni donu beka ya, tikina o Laucala, wili tiko kina na koro o Dreketi. Vakabula sara tiko ki vua na turaga na Tui Laucala ena siga vinaka nikua. Oya na tikina vou, tikina o Laucala kei na tikina o Wainikeli. Ia na tikina cokovata makawa, ni se bera ni mai wasei rua, e a tiko ga na tikina o Wainikeli. Oti sa qai mai wasei rua, sa qai dua na tikina o Laucala, sa qai tiko na tikina o Wainikeli ga. Ena tikina o Laucala e tiko kina na koro o Dreketi, Kocoma, na yanuyanu o Naqelelevu. Vakabula tiko vei iratou na wekada eratou tiko mai Naqelelevu, vakabula sara tiko vei iratou, iratou na dau sema tiko mai ena porokaramu ni veiwasei mai Naqelelevu, Mika Loga kei na nomuni vuvale, na koro tale ga o Toga kei na koro o Yanuca. Oya na rua na tikina vou, Laucala vata kei Wainikeli. Ia, levu na ka au vulica tiko ena noqu vakatagitaka tiko levu na sere makawa, levu na ka au vulica, vaka tale ga kina vei iratou na matasere na Senibuasala. Eratou na Senibuasala, eratou gole tiko mai na koro o Sese, ena tikina o Saqani. Au kila ni na donu tiko beka ya vei kemuni na vakarogo tiko mai, Mo na raica mada na veika au raica tiko qo. Io, tikina makawa na Saqani. Na tikina cokovata makawa sa qai mai wase rua. Sa qai mai wase rua, sa qai tiko ga o Saqani, sa qai tiko o Tawake. Na koro o Sese sa qai qali tiko ga ena tikina o Saqani, ena tikina vou o Tawake, tiko kina na koro o Tawake, o Nagasauva, o Vatu, Wainigadru, Wainiika, vata kei Yasawa. Eratou qo na veikorokoro eratou toka mai na ucu ni potu i cake, Udu Point, me gole sobu mai vaka ki na toba o Natewa, e. Totoka ni da dau raica na noda veijokaravi eso mai Viti, ena vanua era tu kina na noda veikorokoro, da qai raica na veivanua era veiwekani tu. Dua mada ga na ka au dau taleitaka ena veikoro makawa, au dau raica na yaca makawa. Na yaca ni veikoro kei na yaca tale ga ni veiyavu makawa, era semata tu na veiwekani. Era semata tu na veiwekani. Au kila vei keda na iTaukei, e sega ni ka vou vei keda ya. Ia, au veivakabula yani vei kemuni kece. Qo na ono na matasere au sa vakatagitaka tiko na noqu porokaramu, Vatulawa Trio, Caucau ni Waimanu ena yasana vakaturaga o Naitasiri, Caucau ni Delaisetura ena yasana o Bua, Senibuasala yasana o Cakaudrove, Bua ni Lomainabua, sema tiko ena yasana o Rewa, kei na Kalekale kei Vunitogoloa ena yasana vakaturaga o Ra. Au nuitaka ni o ni marautaka eso na lesoni ni veitukutuku makawa. Ia, nikua eda na sema tiko ena veisere makawa. Ia, na sere au a nanuma meu a vakatagitaka na noqu, me na sigi vakatagitaka yani. Qo na sere mai vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Ena gauna oqo sa mai lagata tiko na sere oqo na Salusalu Talei Vei Au, sere mai vei iratou na yanuyanu o Nayau, mai na Yatu Lau. Sa mai lagata tiko oqo Georgina Ledua. E? Ya na ulutaga au vinakata meu wasea tiko ena loma ni vula i Gasau oqo, na kena sa, era sa mai lagata beka so na noda sere, lagasere vou, dau ni lagasere vovou, se o ira beka, tabusaka yani vei ira na da taba vata oqo. Ia, e levu na gauna au dau raica ni me vakataki Georgina dau vakavinavinakataki ira na lagata na sere taumada. E? Vakavinavinakataki kemuni na dau ni lagasere ena gauna oqo, vinaka vakalevu na taledi o ni dau wasea ena nomuni lagasere kei na nomuni veivakamarautaki. Ia vei au, au dau taleitaka sara vakalevu ni dau levu vei ira na dau ni lagasere nikua na gauna oqo, era dau vakavinavinakataka na dau ni buli sere, era a bula tu ena dua na gauna, 1950, 1960, 1970, 1980. Vuqa vei ira sa mai vakacegu. E? Ia, na domodra se rogo tiko ga. So tale ga vei ira na noda dau ni lagasere ena gauna oqo, sa ra mai lagata tale ga vaka sa vakavoutaki beka, e? Sa vakayagataki eso na wani livaliva qita, e? Qita livaliva, sa lako na qiridramu, e? Sa lako sa na veika vaya. Ia, sa toso tiko mai na veisau ni lagasere, sa tiko tale ga dua tale na matailawalawa vou, koya yacana tiko na remix. Sa ra mai vakayagataka tale so na ka i loma, me sa veisautaka beka na kena irogorogo. Mai na vica na vula ga sa oti, sa mai tiko kina qo na AI, artificial intelligence, e. Ni sa raica tiko ni sa levu na sere makawa sa veisautaki me sa lagata na mona livaliva, e. Koya na vuna au rivarivabi tiko kina ena vula oqo, na vula i Gasau, na noqu vinakata. Vaka me da lagata tale mada so na sere makawa, e? Da lagata so na sere makawa, da qai cavuta tale ga na yacadra o ira na turaga veiliutaki, kei ira tale ga na marama era lagasere. Me da kakua ni da guilecavi ira. Se vakacava? Da rogoca mada na sere oqo, Salusalu Talei Vei Au, mai vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Ni bula, ni bula vinaka. Totoka vakaoti. E, na sere ya. Da raica na sere qo sa mai lagata tiko na noda marama daunilagasere domo vinaka o Georgina Ledua. Da raica na itaba qo, rau taba tu kina rua na marama, na yacadrau o Lusiana Sabuaratu kei Siteri Dakuitoga. Qo mai vei iratou na veiwekani ena koro Vunitogoloa, ena tikina vou o Raviravi. Ia na tikina makawa o Rakiraki. E, na yasana vakaturaga o Ra. Ara na yadra vei kemuni na veiwekani o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Dua na ka na levu ni ka au mai vulica tiko ena noda rai lesu tiko ena vuku ni veitukutuku makawa ni noda vanua, vakauasivi ena noda wasea tiko na noa na veitukutuku me baleti ira na wekada ena yasana vakaturaga o Ra, ena tikina cokovata. E, tikina cokovata. Da dau kila tu ni levu na wekada mai Ra era dau vakarogo tiko mai na noqu porokaramu, levu tale ga na wekaqu era sa mani vakawati tale ga ena yasana o Ra. Kau mani raica tiko ga kina qo na kena itukutuku makawa ni tiko na tikina cokovata makawa, Saivou, Rakiraki, na Korotubu vata kei Nalawa. E, mai na va ya sa qai mai wasewasei tale yani, e. O Nalawa sa qai wasei vakava, o Lawaki, Nasau, Nalawa kei Nababa. O na Korotubu, sa tiko na Korotubu, Bureiwai, Kavula, Bureivanua, Nakuilava, Mataso vata kei Navitilevu. Sa qai gole mai Rakiraki, sa qai mai wasei vakatolu. Rakiraki, Raviravi kei Navolau. E, ia na koro o Vunitogoloa, koya sema tiko ena koro, koya laga tiko ya na kena sere, eratou sema tiko ena tikina vou o Raviravi. Ia na tikina cokovata makawa o Rakiraki. E, a wasei tiko vakatolu ena gauna oqo, Rakiraki, Raviravi kei Navolau. Sa da qai gole mai ena ikava ni tikina cokovata ena yasana o Ra, na tikina vakaturaga o Saivou. Sa qai mai na dua ga ena gauna ya, sa qai mai Naroko, Tokaimalo, Saivou, Nailuva kei Nalaba. E? Me wasei me lima na tikina ena gauna oqo. E totoka dina ena levu ni veika eda rawa ni da mai rogoca ka vulica ena noda itukutuku. E? Noda itukutuku tiko ga na kawa iTaukei, au marautaka ni rawa niu mai vakayagataka na noqu ivatavata me da vakarogo sere makawa kina ka da rogo vata tale ga eso na itukutuku me baleta na iwasewase ni vanua, na yaca ni so na tikina, na yaca tale ga ni koro. Da na rogoca tale mada na karua ni nodratou sere, mai vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa, Lutu Tu ni Caucau. Sa rogorogo vinaka dina, e so na sere makawa vaka oqo, da vakavinavinaka tiko vei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa ena nodratou mai veivakamarautaki tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, e. Me vaka sa da kila ni sa levu sara vei ira era sa vakacegu, sa mai katoni tu ga oqo na domodra, sa da mai rogoca tiko na domodra, au vakabula tale tiko ga vei ira na nodra dui veimatavuvale, kei na nodra veidela ni yavu tabu kece sara era sema tiko mai na yakavi nikua me vakataki iratou na Kalekale kei Vunitogoloa, vakabula saka tiko vei ira na wekada ena koro Vunitogoloa ena tikina vou o Raviravi ena yasana vakaturaga o Ra. Ia, me vaka au sa vakamacalataka tiko yani ya, ni na noda siko voli ena duidui yasana, ena noda raica tiko na veisere mai vei iratou na ono na matasere au sa sarava tiko yani qo, au sa wasea tiko yani qo, Vatulawa Trio, Caucau ni Waimanu, Caucau ni Delaisetura, Senibua-Sala, Bua ni Lomainabua, kei iratou na Kalekale kei Vunitogoloa. Ia qo meda na gade sara mada i Sese, Saqani, vei iratou na noda matasere na Senibua-Sala, ena nona veiliutaki maqosa o Peni Cavuilagi. Vakabula sara tiko vei ira kece na veiwekani era sema tiko ena koro oqo Sese, ena tikina o Saqani. Vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina ena siga vinaka nikua, da na rogoca mada qo e dua na nodratou sere, Ni Naica Beka Li. Ni naica beka li, ena raica na matamu. A mani vale sa lala. Ra vakaloloma na luvena. Dina ni matu yawa. Vanua levu vuku na ni vakacaka. A tamata na noqu bula ni rogoca. Nodaru vale sa malala kina i Elenoa. Na vaka vosoti beka mai Rarawataka. Ina mo cudru se rogo vosa se gaga ni yaga. Vakaloloma wale na luvena. Bubulu i dana numa na vosa ni Vola Tabu. Vakanananu e solegi au. A loloma vei noqu vakamau. Rakiraki ga na koro a domoga. Vedaru au kerea mo laki maroroya. Na vaka vosoti beka mai Rarawataka. Ina mo cudru se rogo vosa se gaga ni yaga. Vakaloloma wale na luvedaru. da nanuma na vosa ni Vola Tabu. O bului, ni da nanuma na vosa ni Vola Tabu. Se da vakavinavinaka vei iratou na matasere na Senibuasala mai Sese, Saqani mai Cakaudrove. Vakavinavinaka tale ga ena website na fijianlyrics.com ena nodratou maroroya vinaka tu e levu na sere makawa vaka oqo. Vakavinavinaka tiko vei vuniwai Aisea Busa, ra turaga mai Hamilton, mai Niusiladi, ena nona cakacaka maqosa me maroroi tu so na sere makawa vaka oya. Eda vakavinavinaka ni rawa vei keda meda mai vakarogo sere tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dina ni liwa tiko na cagilaba mai Viti. Au nuitaka ni na sega soti sara ni vakacaca na cagilaba qo o Vaianu. Vica na video au sarava tiko mai vei iratou na cakacaka tiko ena yanuyanu o Mana, sa tekivu me tataba sara ga mai na cagi kaukauwa, e? Vakananumi ira tiko yani ena siga vinaka nikua, au nuitaka ni na sega soti sara ni tatara sara vakaukauwa na cagi qo, me vaka ni sa gole tiko ga i wai, au nuitaka ni na sega soti sara ni tarai iratou na wekaqu mai Kadavu, ni vaka tiko ya na vanua e mua tiko kina na cagilaba qo, o Vaianu. A gole mai Vanuatu, ki Yasawa, Yatu Malolo, gole sara mai me cawiri sobu sara yani vaka ki na ceva i Kadavu, ka gole sara yani ki na Toga matanisiga. Ia, ni toso tiko na noda vakarogo sere, da na vakarogoca mada qo na sere mai vei iratou na Bua ni Lomainabua. Levu sara na veiwekani era talanoa tiko mai ena noqu taqa ni veva, ena levu ni ka era kila me baleti iratou na veiwekani qo, na Bua ni Lomainabua, e? Apakuki Mate kei iratou na matailawalawa e lelevu ra tiko e Delainabua ena siga, ena gauna makawa ya. Pita Tuni, Apakuki Mate, kei na vica tale na yaca rogo levu, kilai levu ena buturara ni lagasere kei na vola sere. Ia, da na rogoca sara mada yani qo na nodratou sere, Wavokiti Vuravura, me mai vei iratou na Bua ni Lomainabua. Bula vinaka Tiffany Tuivaga, vakabula tale tiko ga vei iratou na sema tiko mai Mongolia. Ni sa bula vinaka, Laisa Roqica, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tinai Tawake, Sisi Robinson, vinaka vakalevu na sema mai. Au wavokiti vuravura ena noqu tarai iko, sega tale e dua e vinaka. Liwa ni tagi, bula ni bula, kau era drokadroka, senikau era tubu bulabula. Dodomo dina vei iko, oi nei Isayani, vakananuma o daru veivosaki. Ka vica ni nomu vosa ko talau caka mai, dau idivi i lutu sobu na yakavi. Soli dina draki ni sota, vakanomu ini bogi, kalokalo era cila wavoki. Kuni niu era sua, boi mai na katikura, au ravi e balu. Yago dina vei iko, oi Lei Isayani, vaka na ruma nodaru veivosaki. Kamica ni nomu vosa ko talau laka mai, Tauinivi, i lutu sobu na yakavi. Kamica ni nomu vosa ko talau laka mai, Tauinivi, i lutu sobu na yakavi. E, sa rogorogo dina, e? Na nodratou sere ya na Bua ni Lomainabua, e? Qo da rai lesu tiko ena vula i Gasau, ena ono na matailawalawa sa wasea tiko yani, Vatulawa Trio, Caucau ni Waimanu, Caucau ni Delaisetura, Senibuasala, Bua ni Lomainabua, kei na Kalekale kei Vunitogoloa. Au sa wasea tale tu ga yani na nodratou itukutuku matailalai eso ena noqu taga ni veva, ni qai vakamuria mai na noqu taga ni veva, ni wilika tale ga eso na itukutuku makawa ena gauna buli kina na nodratou matailawalawa ena matai ni gauna, e? E dua na tabana au dau taleitaka sara vakalevu vei au, au dau taleitaka vakalevu na history, tukutuku ni gauna makawa au dau taleitaka vakalevu. Vaka kina dau taleitaka na vakekeli, da lesu tale na archives, da lesu tale na library, da lesu tale na museum, lai vakasokumuni tale mai so na itukutuku era maroroi tu ena kena vanua me rawa ni da kakua ni da guilecava na noda itukutuku makawa. Da na gade sara qo ena koro vakaturaga o Sawani, ena tikina o Vuna, ena yasana vakaturaga o Naitasiri, ena nodratou matailawalawa ni lagasere na Caucau ni Waimanu, e? Ia, se bera mada ni da gole na rogoca na domodratou na turaga naita, e talei ni da raica na yasana o Naitasiri, me vaka na noqu wasea tiko yani na wasewase ni tikina cokovata, e? Tikina cokovata makawa i liu, tiko kina na wasewase ni tikina cokovata o Naitasiri, Lomaivuna, Waimaro, Matailobau, vata kei Wainimala. E? Mai na wasewase lalai ya, ena koro o Sawani, eratou tiko ena tikina vou o Vuna. E? Tikina vou o Vuna, o ratou a tikina cokovata tu ni tikina o Naitasiri. Sa qai mai kavida e rua, sa qai tiko ga na tikina o Naitasiri, sa qai tiko na tikina vou o Vuna. Tikina vou o Vuna, a vakatulou saka tiko vua na turaga na Roko Tui Vuna, na turaga na Vunivalu, na nona itikotiko vakaturaga na koro vakaturaga o Sawani, tolu tiko na kena koro, o Sawani, Navatuvula, vata kei Colo-i-Suva. O yau a susu mai na koro Colo-i-Suva, vakabula sara tiko vei iratou na mataqali na Somosomo, ena koro vakaturaga Colo-i-Suva, ena noqu vakavinavinaka tiko yani na kena soli tu na qele vei keimami mai Taravale, rau na noqu itubutubu, ena nodratou qele Colo-i-Suva. Kau dau vakavinavinakataka ke Warai, na nodratou soli tu na nodratou qele, ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Ke a warai beka niu a rawata beka noqu vuli, se mai yacova tu na vanua sa mai yacova oqo, ena vuku ni nodratou yalovinaka na wekaqu ena koro vakaturaga o Colo-i-Suva. Au vakabula sara tiko ke vei ira kece sara ena yakavi vinaka nikua. Vakatulou saka tale tiko ga ena tikina o Naitasiri, vakatulou saka tiko ena vuvale na turaga na Matanikutu, na turaga na Qaranivalu, vakabula sara tiko ena veikorokoro kece oqo, o Navuso, o Tamavua, o Kalabu, Vuniniudrovu, Kasavu, na Cokaika, na Ganivatu, na Kini, na Toaika, o Delaidamanu, Waitolu, vata kei Drekei Waila. Dau vuqa vei keda, vei au mada ga niu susu ga mai Naitasiri, au dau rogoca tu ga na veiyaca ni koro vaka oqo. Ia, na gauna au sa qai mai vulica kina na kena wasewase ni veitikina cokovata kei na tikina vou, dua na ka na noqu marautaka. Ni levu na ka eda vulica ena vuku ni veiwekani, me vaka mada ga ya na tikina vou o Vuna, ni tiko tale ga e dua na tikina o Vuna kei na koro o Vuna mai Cakaudrove. Da rawa ni raica de a tiko tale ga e dua na veiwekani makawa ena vuku tu ga ni sema ni yaca ni vanua. Ia, sa da na lade sara yani qo kina nodratou sere na wekada mai na matasere na Caucau ni Waimanu, me da raica mada na sere cava mada eratou sa vakarautaka tiko mai me ratou na lagata vei keda. Qo na sere Na Noqu Tagilagalaga, na sere me baleti Lavenia. Caucau ni Waimanu. Noqu tagilagalaga, meu sere. Nice, rogo vinaka dina na domodratou na Caucau ni Waimanu ena veiliutaki maqosa nei Ro Cava Raicebe. Da vakavinavinaka ni tu na noda na taledi, na noda veidela ni yavu tabu kece sara, ka ni marau ni katoni tu na domodra, rogo vinaka na domodratou, ka ratou se veivakamarautaki tiko ga me yacova mai nikua, e. Da vakavinavinaka vei iratou na tabana ni retio, Radio Fiji One, vei iratou na Bula FM, vaka tale ga kina na cava tale so na veiretio tiko qo, Legend FM, io, Radio Fiji One, Bula FM, Viti FM, ena nodratou vakatagitaka e levu na sere makawa vakaoqo. Koya sara ga ya, e vica ga na sere au nanuma meu mai wasea vei keda ena siga vinaka nikua. Ia au kila ni levu sara vei kemuni o ni a vakatataro tiko mai ena vuku ni nodratou mai lagasere tiko na wekada mai Dreketi. Mai Dreketi, mai Qamea, mai Qamea. Au na raica mo na raica ke rawa ni da rogoca mada eso na nodratou sere, sere makawa, levu sara ra vakatataro tiko mai, mo na raica mada qo. Se bera ni da gole i Qamea, da na rogoca mada qo na domodratou na Caucau ni Delaisetura, na Yanuyanu ko Rabe. Me'u sa bula re. Totoka vakaoti. Au kila na itaba qo, na itaba mai Nabouwalu. Vakabula sara tiko vei ira na wekada ena yasana vakaturaga o Bua. Da marautaka ni da mai sema vata tiko ena yakavi vinaka nikua, semati keda tiko e levu na sere makawa. E? Da vakavinavinaka ena nodratou sema tiko mai na caucau ni Delaisetura ena veiliutaki maqosa nei Ovini Baleinamau. Au mani kerekere tiko kina vei iratou na wekada mai Bua, kevaka eso era sema tiko ena vuvale na Baleinamau, me ratou na veitaratara mada mai, me dua mada na veitalanoa ena vula oqo, vei ira na wekadra na veiliutaki ena veimatasere eso era na mai lagasere tiko ena noqu vatavata ena vula i Nasau. Ia, da na raica mada na tukutuku me baleta na yasana vakaturaga o Bua. E a tolu na tikina cokovata e Bua, na tikina o Bua, tikina Wainunu, kei na tikina o Vuya. Sa qai mai wase tolu na tikina o Bua, sa qai o Bua, Navakasiga kei Lekutu. Wainunu, sa qai wase vakatolu, sa qai Wainunu, Solevu, o Nadi. Kei Vuya, wase tale ga vakatolu, sa qai o Vuya, Vadama kei Kubulau. E? Vakabula sara tiko vei kemuni kece na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei iratou na wekada na caucau ni Delaisetura, au kila ni ratou sema tiko ena tikina o Lekutu ena yasana vakaturaga o Bua. E tiko kina na koro o Votua, na Muavoivoi, o Banikea, Kavula, Tavea, Galoa, Nasorowaqa vata kei Yaqaqa. E donu beka ya, na veivanua da na vulica mada qo, we having a history class, e? Da vakavinavinaka ni levu na noqu program, dau vakayacora tiko na noqu program qo na dela ni noqu podcast. Dau vakacurumi tiko mai kina e levu na history makawa, e? Au nuitaka ni o ni marautaka tiko. Ia, sa da na gade mada qo ki Qamea. Eda na rogoca mada tale kina na sere. Vuqa vei kemuni beka o ni a sega beka ni a rogoca, da na rogoca mada qo, e? Vatulawa Trio. Qo vei iratou na wekada mai Qamea. Na wekada eratou lagata tiko na sere qo, Lewe kei na Sui. Na nodratou sere makawa qo e katoni tiko ena Smithsonian Museum e Washington DC, ena vanua levu qo o Amerika. Na raica mada qo meda na sarava vata yani. Qo. Sa mai vakila na lewe kei na sui. Noqu rarawa me baleti iko, noqu lewa. Tagicaka na utoqu na nomu vosa. Me na yaco dina sara na veidomoni me ka dina. Au kurabui ena ikarua ni bogi niu kaci yani. Ko qai gole tani yani, dau lomani. sega ni takali. Savasava ni matamu noqu isakisaki. Oi lei, oi lei, oi lei, oi lei. Oi lei, oi lei, oi lei, oi lei. Totoka vakaoti, e? Oya ratou na Vatulawa Trio, mai na yanuyanu o Qamea, koro Dreketi ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece ena yakavi ni siga nikua ena noda gade wavoki tiko e Viti, ena ono na wasewase ni lagasere, matasere beka rawa ni kaya, ratou na Vatulawa Trio, mai Cakaudrove, Caucau ni Waimanu, na yasana o Naitasiri, Caucau ni Delaiseatura, na yasana o Bua, Senibuasala, na yasana o Cakaudrove, Bua ni Lomainabua, na yasana vakaturaga o Rewa, Kalekale kei Vunitogoloa, na yasana vakaturaga o Ra. Mataka, eda na cawiri tale ena veiyasai Viti, ena vaqarai tale tiko yani so na matasere makawa. Kevaka e tiko so na nomuni matasere ena vanua o ni cavutu mai kina ka o ni vinakata me na mai vakatagitaki yani, ni qai tukuna ga mai, inbox ga mai ena noqu taqa ni veva na Talanoa with Doctor T, au na rawa ni qai wasea yani na sere e lagati mai na nomuni vanua vakaturaga. Au sa na mai vakamoce toka vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitomani tiko mai vata kei au. Au kila ni liu tiko qo na cagi o Vaianu, au nuitaka ni o ni na qaqarauni ena draki ca oqo, na qarauni tiko na waluvu, na sisi ni qele, kei na idrodro sa tiko qori mo ni na gole kina, e? Kevaka o ni sa sotava na dredre ni kena tekivu me lako cake tiko na wai, cere na wai, se waluvu, se kaukauwa na cagi, ni kerekere ni vakamuria yani na nodratou ivakaro na tabana ni lawa kei ratou na tabana tale ga ni veivueti, me kakua ni dua na bula e yali. Sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka na veitokoni tiko mai, ni moce mada.